Clock in every day to learn a few words of Chinese. 每天打卡学习几句汉语。每天打卡学习几句汉语。Today to review practicing pinyin sound. A, n, a, 哪 ao, n, ao, now u, n, u, 牛 i, n, i, 你 窝 n, 窝 诺 in, n, in, 拧 鱼 n, 鱼女 耶 n, 耶捏 n,能 u, n, 五 努 腰 n, 腰 鸟 羊 n, 羊 娘 Now listen to video. 那啊哪，那奥闹，那油牛，那乙你，那乌奥诺，那银宁，那鱼女，那耶捏，那能，那无努，那敖鸟，那昂娘，那啊哪，那奥闹，那油牛，那乙你，那乌奥诺，那银宁，那鱼女，那耶捏，那能，那无努，那敖鸟，那昂娘。